بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай кхоалгӀа долу хьадис ду хьаоьцуш Китабул-Джихад чуьра, Ӏумдатул-Ахькам жайни тӀера, Китабул-Джихад чуьра кхоалгӀа долу хьадис ду. Иза Аби ХӀурайрагара деана хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «انتدب الله لمن خرج في سبيله», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Дала шена тӀелаьцна шуна боху. Шена тӀелаьцна шуна Делан некъа тӀе араваьлларг. Дала шена тӀелаьцна шуна, то есть ответственность, оцу сагах ответственность шена тӀелаьцна шуна. «لا يخرجه إلا جهاد في سبيله», аьлла цо. Амма иза аравалар муха хила деза? Иза араваьлла шуна Делан дуьхьа, Делан дуьхьа ийман диллина, «وإيمان بي وتصديق برسولي», аьлла цо. И Делан дуьхьа ийман диллина араваьлла иза, Делан дуьхьа джихад дан араваьлла иза, и Делан Элчано хьадийцина долу хӀума къобал дина, иза бакъдина араваьлла иза. Кхо хӀума бен дац иза араваьккхинарг. Джихад дезар ду, Аллахьаца ийман диллар ду, Делан Элча бакъвар ду, цо хьадийцина долу, оцу джихадехь хуьлуш йолу ял езаш, оцу джихадехь хуьлуш йолу ялсамани езаш, иза араваьллехь боху Дала, ша шена тӀелаьцна шуна иза, «فهو علي ضامن», боху цо, «أن أدخله الجنة», ша шена тӀелаьцна шуна иза ялсамани чу вигар боху. Дала шегара вайна къинхетам бина, шегара карам гуча дехкина, шегара комаьршалла гуча ехкина, цо шена тӀе лоцу и накъост. Шена тӀе лоцу иза Делан дуьхьа араваьллехьа, Делан Элча бохуш долу хьадисах теша а теша, цунах са а тесина, оцу ялсаманиг са а тесина араваьллехь, ша иза ялсамани чу вигар ву аьлла Дала шена тӀе лоцу. Цул тӀаьхьа боху, амма иза дӀа ца кхелхахь, оцу меттехь боху, масалан, араваьлла, иза тахана дӀа ца кхелхи иза, и цул тӀаьхьа Дала юха а ша шена тӀе лоцу хьуна боху, «أو أرجعه إلى مسكنه الذي خرج منه». Ша шена тӀе лоцу хьуна иза юхавалор, ша араваьлла волу гӀишлон чу юхавалор, ша шена тӀе лоцу хьуна, и просто юха ца вало цо иза. «نائلا ما نال من أجر أو غنيمة», боху цо. То есть Дала шена елла йолу ял, гӀанимат шиъ а хьаэца ша юхавалор ву хьуна, ша шена тӀе лоцу хьуна. То есть иза юхавогӀучу хенахь просто юхавогӀур вац иза, я цуьнгахь гӀанимат хир ю Дала цунна елла. И гӀанимат-м хила а ца хила а мегаш ю. Амма цунна аджра шеко йоцуш хир йолуш ю, Дала иза шена тӀе лаьцна ша цунна хила ма-еззара, яла ма-еззара цунна ял лур ю аьлла, Дала иза шена тӀе леци. ТӀаккха яра Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, яра деза хьадис ду, кху чохь Дала кхечарна ца делла долу хӀума деллий гойту муджахиданна, иза Аллахьан юьхь езаш, Аллахьан юьхь езаш, ялсамане са а туьйсуш, ялсамане са а туьйсуш, Делан Элчано хьадийцина долу, и къамелах теша а теша, иза араваьлла хиллехь. Цундела окху хьадискахь цхьадолу пайданаш бу, иза Аллахьа комаьрша хилар, уггар хьалха. Аллахь комаьрша хилар пайда бу кхуза, кху хьадискахь. Аллахь Дала шена тӀе ца лаьцча а ваьллера иза. Аллахь Дала цхьаммо заставить вина вац, я вийр волуш вац, шена цхьа хӀума тӀелаца. Аллахь Дала шегара тӀелаьцна ду иза. Аллахь Дала цхьа деза хӀума бен шена тӀелоцуш а дац, доккха, йоккха аджр йолуш хӀума бен тӀелоцуш а дац. Оцу хӀумано гойту Аллахь Дала шена тӀелаьцна хиларо, гойту оцу джихадах йолуш йолу ял. Цул тӀаьхьа шолгӀа болу пайда, فضل الجهاد في سبيل الله боху, джихадан йолуш йолу предпочтение, цунна долуш долу дозалла гойту окху хьадисо. Цул тӀаьхьа оцу шахадат, оцу джихадехь хуьлуш дерг хӀун ду? Оцу хьайнехкана араваьллачул тӀаьхьа цунна хуьлуш дерг шахадат ду, Делан некъа тӀехь дӀакхелха иза цхьаъ. Делан некъа тӀехь дӀакхелха иза, тӀаккха элчанашций, сиддикъашций хьалагӀаттор ву иза. ШолгӀа де цунна хила йиш йолуш дерг хӀун ду? Иза гӀанимат царна юхаверза йиш йолуш ву иза. И гӀанимат царна юхаверзича а, цунна ял хуьлу цу джихаде араваьлла. И ши хӀума бен цунна хила йиш йолуш дац джихаде араваьлча. Или дӀакхелха иза, Дала Къуръан чохь хьахдина иза: «هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين», аьлла, тхуна хӀун хир ду аьлла хета шуна? Ши хӀума бен хир ду аьлла хетий шуна, аьлла Делан Элчано керста нахе. ОгӀа толам боккхахь тхуна толам бу, тхо эшахь тхуна ялсамани ю аьлла. ТӀаккха илла-билла толам бу тхуна хуьлуш берг. Цундела вайна джихаде арадевлча, иншааллахӀ, вай Делан дуьхьа арадевлла хилахь, вайна я ялсамани ю окху дуьне, эхартахь, я окху дуьнен чохь толам бу, ризкъ а ду. Дала, Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, уггар цӀена долуш долу ризкъ а Делан Элчанна делла-кх, алейхиссалату вассалам. «جعل رزقي تحت ظل رمحي», аьлла-кх цо. Шена Дала шен ризкъ шен тур или шен копьё ӀиндагӀ кӀелахь деллера шена аьлла. Делан элча кхин болх беш ца хилла, цунна кхин тӀедогӀуш ризкъ а ца хилла, цара гӀазотехь доккхуш долу ахчана тӀехь уьш Ӏаш хилла. Оцу хӀумано гойту олу Ӏеламнаха, элчан шен сийлахь хилла волу элчан, окху мел волу элчанаш юкъахьа, уггар веза хилла волу элчанна делла долу ризкъ хӀун ризкъ ду? Иза джихадехь бохуш керстанахьара хьадоккхуш долу даьхни ду, цундела иза уггар цӀена даьхни хилар билгало ю олу Ӏеламнаха цу хьадисгахь. И цундела иза цунна я ялсамани ю цунна, шахӀадат ю цунна, я окху дуьнен чохьа гӀанимат ю цунна. ТӀаккха Дала шена луучунна шахӀадат ло, Дала, цо АллахӀе боккъала дегӀан хилла, АллахӀе сатуьйсуш цо дегӀан хилла, АллахӀ Дала цунна шахӀадат лур ю. Амма цхьаболчарна ма-моттара иза Делан некъа тӀе ара а ваьлла, цо джихад деш хилча, иза цхьа билгало яц, иза 100% ялсамани чохь ву аьлла. Делан элчан накъосташна юкъахь дузуш хилла иза, хӀума юкъера, оцу гӀанимат юкъера хӀума а лачкъой, Делан элчано цу хӀуманна тӀехула жоьжахати чохь ву аьлла кхин хьайнех. ТӀаккха цхьаверг и собар ца дала делла, собар ца последний момент ша шен тур Ӏоттавелла велла, иза а Делан элчано жоьжахати чохь ву аьлла. ТӀаккха Делан элчан накъостий бу-кх уьш, Делан элчан накъостий бу уьш, Делан элчан йистехь лелаш бу уьш, тем более вай хӀинца буьйцур бац вайна, кхин а чӀогӀа бу. Кхерам бу, цундела обезопасиваться дан оьшуш дац цу хӀуманах, ша Делан дуьхьа араваьлла велахь, до конца чекхвала веза, шен даг чу куралла яйтар, яра а кхера веза бусулба сага. Оцу джихадехь чӀогӀа йогӀу бан и даг чу куралла дуй, ша цхьа хӀума ю моьттуш, ша араваьллачул тӀаьхьа, ша къаьхьа ду моьттуш, чуьра волий дац. ТӀаккха ТӀабарис олу, масалан, и, масалан, цхьаверг джихаде ара волучу хенахьа, чисто гӀаниматан тӀехула ара волу-кх, масалан, цхьаверг. И гӀаниматан тӀехула ара воьлча, цунна цхьа а ял хир яц олу Ӏеламнаха. Цунна цхьа а ял хир яц, но хьарам дац иза. ГӀаниматан тӀехула джихад дан йиш йолуш ду. ТӀаккха иза цунна джихадах цхьа а ял хир яц цунна, амма цунна дуьненан ризкъ, цӀена ризкъ ду-кх цо шена доккхуш дерг. Шен болх беш ву-кх иза. ТӀаккха, амма, масалан, иза Делан дуьхьа араваьлла иза, Делан дуьхьа, цӀена Делан дуьхьа араваьлла иза. ТӀаккха цунна дӀакхалхар ца нисделла, цунна шорта ризкъ деана-кх цо цигара. Оцу меттехь цунна ял кӀезиглуш яц боху цара. Ял цунна цхьа суьрг кӀезиглуш яц, просто Дала цунна шегара, шен комаьршалла кхин ахча а делла-кх цунна, кхин ризкъ а делла-кх цунна, оцу шен Делан дуьхьа араваларна, яр ву боху кхузахь вуьйцуш верг. Яр ву кхузахь вуьйцуш верг. Амма, масалан, цхьаверг гӀаниматта а Делан дуьхьа араваьлла хуьлу. Масалан, цхьаверг Делан дуьхьа араваьлла иза, амма гӀанимат еза-кх цунна. Оцу меттехь цунна Делан элчано кхечу хьадисгахь гойтина-кх, цунна шен нийяте хьаьжжина Дала ял лур ю цунна аьлла. Цунна 50 на 50 хилла, 50 на 50 ял лур ю цунна, цунна шен нийяте хьаьжжина, шен гӀанимат, дуьненна царний безам цунна дукхах мел хуьлу, цунна ял кӀезиго хир ю. Цунна эхарта царний безам дукхах мел хилла, цунна ял дукхах хир ю. Амма цунна оцу гӀанимато цхьа а эшам бийр бац боху ТӀабарис. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.